Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun ră ruai. Ră anai ta ƀuh lŏm ta yơh, tơlơi Yuan pia ngược chiều yơh, Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Tui anai ñu ƀuh hmâo pơdơi hrơi mông ôh, anai ih ƀuh klă, hơdip Yuan. Ană ƀuôn sang ta, laih dơ̆ng nao pơ hma, pơkiăng mă djuh, krô, đơ pơtih, đơ pal, đôč djă kơ sang, kơnơ̆ng sa pơtŏ. Čem hơtŭk kơ ñăm bui đa. Đa tŭk ia anai thì đôč yơh, samơ̆ ñu mă wơ̆t dêh, phak pô wơ̆t tơm rơtuh triệu dơ̆ng. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă dêh, anai ñu gah kring ih, ih thâo. Thâo yơh. Tui ta bruă hmâo mă anai ta định vị anai bruă ta ñu ngă anai lĕ anai čơ rơkah lian anŭn ƀu hmâo công an mă. Hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anai, ih ruai pơ ană ƀuôn sang ta thâo. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Anai brơi kơ abih bang ƀuôn sang ta thâo ta ƀuh ih. Anai yơh anŏ tring gah ƀuôn Hiu Krăm hŏ. Anai ta định vị anai. Ta ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai yơh ih grot anai juăt lĕ kơ ta hŏ. Ih grot ñu lĕ anai. Kơ thăng non đih lĕ kích động ñu lĕ hŏ. Anai ñu ƀuh anai Yuan čơ keo tŏng krah ƀuôn Hiu anai. Ta định vị ƀuh anai. Mơi tơmă ta mă anai. Tui grot lĕ Yuan ngă jơh anai lĕ ƀu hmâo lĕ Yuan ƀu kích động lĕ ih. Ƀu pơdjai ƀuôn sang lĕ. Anai ƀuôn sang ta lĕ kâo čang brui anai ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ayŏng adơi mơi brui anai yơh. Brui anai lĕ, yua kơ ƀuôn sang ta đĭ mă ƀuh dih, nao klŏng lian thu mơ̆ hŏ. Công an hŏ. Ƀuh lĕ kiểm lâm ăn xe mơ̆, ƀuôn sang ta čơ mă, sa djuh anŭn thu mă tơ dih, tơ djuh hlâo hŏ. Mơ̆ phak prăk dơ̆ng hŏ. Ƀuh anai tŏng krah ƀuôn Hiu lĕ. Anŏ sang gak anŭn sang anŏ hăn mă hmŏč, mă hmŏč dih lĕ. Mă hmŏč, anăn ñu lĕ Ih Lek. Ih Lek anăn ñu. Ih Lek. Lĕ, tŏng krah ƀuôn Hiu hlâo anai. Ƀuôn Hiu mơi anăn să anŏ Čư̆ Kăm lĕ. Lĕ kâo treo anŭn lĕ, lĕ ñu wĭt mơ̆ng anŭn anai. Ñu čơ anai. Anai lĕ keo anai lĕ tui ta dŏ pơ Thái anai lĕ keo lĕ mơ̆ yă tơ ih, mơ̆ kuih mơ̆ yă keo. Tơm ñu nao ngă kơ keo ƀuôn sang ta lĕ, ñu tlung hĭ keo, mă hĭ čuah, sŭk hĭ lŏn. Anai lĕ ƀuôn sang, hơčeng kâo ƀuh tơtê anai, anai hăm brui kơ mơi kơ lĕ, đa ayŏng adơi kâo mơ̆, ayŏng adơi gŏp nuai ƀơ ƀon anŭn lĕ. Kơ ngă ñu tŏp čeng ƀơ̆ng prăk ñu lĕ. Anai lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang hă ƀuh, mơi mơdah đĭ mơ̆ ƀăn čơ̆ng sŏng, mơi mơdah đĭ, yua lĕ mơi mơdah pơblah pơblĕ ôh. Anai hơi lĕ mơi kơ lĕ ngă ñu tŏp lĕ čeng ƀơ̆ng prăk hơi lĕ. Tơ hơi ngă ñu tŏp ƀơ̆ng ih. Ƀơ̆ng prăk. Mơi kơ ngă lĕ mơ̆ ƀăng čơ̆ng sŏng. Anai ƀuôn sang ta hơdip ƀơi anŭn, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ƀuôn sang ta hơdip lĕ, čơ koh keo, ngă pơk, ngă sang, ngă đang hma, ta lĕ. Thâo sĭ ôh ta. Thâo sĭ ôh. Lĕ anŭn, keo mơtâo ta pơprŏng, ƀơ e, ƀơ keng lĕ, tŭ hrŏng, tŭ pơprŏng, keo tung, keo hră, keo triêng ta đưm đă ră hlâo dih. Anŭn yơh. Pô anai anai lĕ, Yuan nao lĕ, tlung tơ khe, tlung čơ đuaĭ ƀơi dih prŏng lĕ. Pô ƀuôn sang ta đĭ ƀơi dih sô ti thôt đơ sĭt pô. Dih lăm tăk mơ̆. Dih lăm tăk mơ̆. Tơm ñu thu ñu mă. Pô anai tŏng krah ƀôn ƀơi, čơ keo đơ dih tŏng. Wơ̆t công an, wơ̆t giao thông anai. Anai ƀuôn sang anai yơh lĕ ngŏk čiêu Yuan ngă kơ ta. Yuan čang mă pơlam pĕ pih, pơlĕ pĕ pih. Anai ñu lĕ ră kơ ta, tui ta pơ anai lĕ ñu lĕ đăm nghe thằng non ñu lĕ. Đừng nghe ông Ba Lư ñu lĕ. Thằng non Ba Lư, nó Ba Lão ñu lĕ. Anai ta ƀu lăi mơ̆n lŏn lai mơ̆n kơ mơtâo ñu hă. Hrup ñu ngă anai hă. Hơi ƀuh ih ƀuôn sang ñu ngă. Ƀai anai. Anai kiểm lâm teh công an. Hơi ƀuh yơh, anai phát động ƀơi ƀuôn sang ăn xe mơ̆. Ngày 8 ñu anai phát động. Ñu ngă kơ ƀing đaŏ. Lĕ anŭn ñu brơi ngă, ngày lễ anai. Ñu lễ, bắt đầu lễ ñu lĕ. Anŭn yơh. Nó bỏ Đêga ñu lĕ. Bỏ Đêga. Ta anăk Đêga lĕ ta đaŏ Ơi Adai. Ngày 8 ấy? Ngày 8 lah. Ngày 8 tháng 5. Ngày 8 tháng 5 anai. 7 giờ ñu, nó phát động lah. 7 giờ tức là 19 giờ. 19 giờ lah. Lah. Giờ 19 giờ. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi lĕ mơthưr lĕ, mơ̆ ƀăng čơ̆ng. Mơi đánh vị, mơi ƀuh pih. Ih lăng gih dơ̆ng. Nó hrơi kơ ƀơi đánh vị ah, ƀuh mơtâo, pơtơi mơi đánh vị ih lăng. Ƀơi krong pa kâo thâo pih ayŏng adơi ƀuôn sang. Sang trạm công an thâo, sang xã thâo, krong, ƀơi pơtŏk pih thâo, kâo đánh vị. Đăm lĕ mơi dŏ pơ anai mơi ƀuh lĕ. Đăm lĕ kơ mơi lĕ mơi kích động, yăm ƀơ̆p lĕ anŭn. Anai Yuan kích động anŭn ta tơ ƀuh anai. Tui lĕ mơi tơlơi hrăm lĕ. Čŏt tơ mă hĭ lŏn ala ta dơ̆ng. Mă hĭ lŏn ala ta dơ̆ng, mă hĭ keo mơtâo ta dơ̆ng, mă hĭ čuah ta dơ̆ng. Anai tlung kơ tơ khe yơh anai. Anai, ƀuh yơh ƀing met wa khua mơduôn thâo ƀĕ ƀuh dua anŭn lĕ đĭ ƀĕ anŭn. Ñu hơi yơh ƀă ngă kơnuk asâo Yuan. Anai ƀuh mơi Yuan čơ anai, yơh ñu anai khĭn lĕ anai. Kơ ƀuh tơ mơ̆, yơh ñu sĭ lŏn sat kơ Yuan anai dŏ ngă lŏn sat anai anai. Yuan dŏ ngă. Ƀuôn Hiu anai mơ̆ lŏn sat dơ̆ng. Tơ mơ̆ dơ̆ng, pơkơdah djai, pah, pah anŭn. Dah ană ƀôn sang plơi pla ta djai kơ dih tơ lŏn dơr. Tơmơ̆n ôh dơr arăng ta. Lĕ ngă lŏ čuh yơh ƀă čar arăng kơ dih, čuh lah. Dơr, Yuan čang kơ dơr ƀă kơ đôi dih. Kơ ƀă dih anŭn. Ƀu msat lĕ, đóng thuế tơnăn 2 triệu. Ƀuh. Triệu 6, triệu 8. Đóng thuế lŏn Yuan lŏn ta dơ̆ng. Dơr brơi prăk kơ Yuan dơ̆ng. Ƀuh yơh, Yuan ngă. Lŏn sat ƀôn tu čang mă, lŏn sat ƀôn ih čang mă mơi win lah. Đơ ƀing ngă bruă pơsă lah. Lĕ ƀut Yuan ƀing yơh, Yuan plư ƀing yơh. Krăp Yuan plư lĕ Yuan ček jrao kơ djai ƀing yơh. Djai ƀing yơh ƀing anŭn. Đăm lĕ kem tao dŏ yôm meh ta hlŏm nong kem tao čoh ta anai anai. Yuan mă ƀing leh. Anai anai. Kơdơ̆ng dơ̆ng ta yơh. Dơ̆ng ta, dơ̆ng. Ƀu ta ƀuh anai ta lĕ đĭ mơdah đĭ čang kơ ñu thâo răng, thâo krê, thâo khăp dơ̆ng ta, thâo ƀing dơ̆ng ta. Lĕ ta yơh kích động. Lĕ ta rai phrâo anai yơh lĕ kích động. Mơ̆n tŏng lĕ. Ƀuh yơh. Kâo rai yua kâo ƀuh tơlăm ta kâo yơh dŏ pơ Việt Nam dih, čar lŏn tơpơngư dih. Việt Nam yơh čar Yuan anŭn, čar Đêga anŭn. Việt Nam čar Yuan Hà Nội dih. Dih lŏn ala ñu. Ta rai anŭn, yua kâo rai anŭn, kâo mơthơr, kâo mơdah đĭ lĕ. Čang kơ Yuan klin anŭn. Ñu brơi čưm tui, brơi ñu đuaĭ wĭt lŏn ala dih. Anŭn yơh. Ƀiă lŏn ala lŏn hmua yua ñu anŭn. Yuan trŭn anai mrâo anai yơh tơ ƀôn sang. Kâo tơđet mrâo anai kâo ka ƀuh Yuan trŭn anai mơ̆n đưm đă rah hlâo lah. Trŭn anai mơ̆n gơ̆ mơdah đĭ mơ̆n gơ̆ mơthơr đĭ. Ƀuh yua Yuan ngă kơ dŏ tŏng krah ƀôn sang ta mơ̆ kơ pô kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ luă gŭ yua kơ ană plơi pla. Ƀuh yơh. Yua ană ƀôn sang ta čơ mă yua, yua thŏng mă. Đĭ mă dih lăm tăk, yua thŏng mơ̆ mă. Čơ mă kơ ƀai tuan, kiểm lâm mă, ƀuh yua ngă anŭn. Ƀing să, nao pơ să lĕ kiểm lâm, nao pơ kiểm lâm, nao pơ huyện, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh. Nao pơ tỉnh, nao pơ thâo ƀing ñu soi anŭn. Hơluai soi yơh, sa rơ̆t sa lan dih. Yua rai tơmŭn phĭ, gơ̆ rai lah, phĭ yơh, phĭ truh ƀu dŭk yơh. Anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn mơ̆ gơ̆ pơđăm an anŭn ayŏng adơi. Jing pơ̆ kơtang yơh. Pơ̆ kơtang anŭn lĕ, mơ̆ gơ̆ kăn mơ̆ tơlơi tui lui. Samơ̆ jai anai čang kơ arăng thâo ƀing. Čang arăng tơ mă bruă brơi, arăng phat kơđi, mă bruă brơi. Yua rai anai, ta ruă. Kơ ƀuh ta arăng thâo. Rơkâo kơ arăng mơ̆. Ta ƀu kơ ƀuh anai arăng thâo. Rơkâo anai arăng thâo mơ̆. Yua ta lĕ tơpŭng lĕ, ƀu kâo kơ ôh anŭn. Eo arăng, ôh, djru anŭn kơ pơđăm lui ôh. Eo ayŏng adơi mơtlaih đah. Anŭn kơ arăng thâo. Ta thăm arăng ta hrăm lui wĕ. Tơdah ta thăm ñu đĭ rơkĭ, đĭ sŏng wĕ. Ta arăng thâo. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ gơ̆ rai mơ̆ anai, mơ̆ gơ̆ pơkăn tơdui, samơ̆ kơ mơ̆. Kơ met wa khŏm tuan ƀing kơ arăng ƀuh hla arăng yap. Ƀing gơ̆ tŏng tao, ƀing ƀuh lĕ anai. Čang kơ tar ƀar arăng lŏn ala. Anai, bằng chứng kơ mơi mă. Bằng chứng kơ mơi ngă anai. Ta ƀuh lĕ anai, ta krah ƀôn hiu tơ mơču ñu thâo anai anai. Thâo ƀing yơh, đa ƀing kơ thâo kơ ƀuh ƀing yơh. Anŭn tơlơi anai, tui ih ƀuh ră anai, anŭn ta ƀuh anŭn ñu tui Yuan anŭn lĕ anŭn ñu yua 47 quốc gia tui quan tâm črang kơ lŏn čar kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Tui ih ƀuh ră anai anŭn tui ta hmâo rai răm brơi, ih hmâo mă anai yơh. Ngày gơ̆t ngày 8 ih. Ngày 8 anai lĕ ñu phát động. Tơlơi kơ tơña, tơlơi phát động anai, phát động anai yua kơ hiư̆m pă lĕ ñu hŏk ai lĕ phát động iâu mơthưr ană ƀôn sang anŭn lui đaŏ Đêga. Hiư̆m pă tui ih ƀuh. Pơ ană ƀôn sang ta mơnuih Đêga, ta kiăng lui Đêga gơ̆t ñu kiăng. Tui ană ƀôn sang ih hmư̆ mơ̆ tin tức ñu mơak mơ̆ hă, ñu brơi Yuan brơi tơ anai. Tui kâo ƀuh lĕ đơ ƀing djơh ta anai lĕ pơmơak kơ hĭ. Tơm đơ ƀing ngă kơnuk kơna anŭn lĕ. Ñu hŏk mơak tui yơh. Arăng pơdjai ñu mlĕ. Lĕ ñu lĕ, jing lĕ hŏk mơak kơ jing. Lĕ anŭn, Yuan lĕ anŭn. Ta, ñu ta hŏk mơak. Hŏk mơak kơ lĕ lui hĭ Đêga anŭn. Pơ ta ană Đêga ta đaŏ Ơi Adai. Ta mơnuih pơ lŏn ala ta mơnŭn. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo, yua tăm nao anai nao adih. Ta kơnơ̆ng jơnum Ơi Adai đôč. Anŭn yơh. Yuan nao anai Yuan lĕ đaŏ đường này đaŏ đường kia. Yuan hưp lư anŭn. Ta jơnum ƀut pô Ơi Adai mơ̆ng đưm đă rah hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nao lĕ đaŏ bên này đaŏ bên kia. Pô đaŏ đih, đaŏ bên này chống nhà nước, mơ̆ hĭ tui mơ̆. Pô ƀing pơđaŏ anŭn, ƀing ngă kơnuk kơna anŭn, đuaĭ tui kơnuk kơna anŭn. Mơ̆ tui hĭ tơm mơ̆, pơhmâo hĭ kơtrong đĕ yang lĕ anŭn mơ̆. Kơtrong hmâo hŏng pơiă jing. Kơtrong hmâo hŏng đĕ lah. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ thơ rơneo rĭm hrơi rĭm mông. Mơ̆ čưm tơ rĭm gih kơdih kơ mă rơneo ƀing tin tức mă rơneo ƀuh. Thực tế anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ mơ̆ bằng chứng sống, mơ̆ anŏ mă rup mơtiah đĭ anai. Anai lĕ mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Gih kơ anŏ ta, ta gih, ta định vị gih. Định vị mơ̆ng kơ treo anai đĭ anai anŏ, anai, truh tơ anŏ, sang anŏ. Trạm kiểm lâm, sang công an anai. Anai lĕ, ană kơ ñă lĕ sĭ anŏ, sĩ quan tơ anŏ, krah ƀôn hiu anai. Quan jing ƀơi anăp quan anai. Anai jing anai sang mă han mă hmăč anai, đing anăp, đing anăp anai. Sang quan đing kơtlon anai. Ƀu anŏ ñu mơ̆ sang anŏ ñu čơ đing kơtlon anai, anai. Anai tơ krah ƀôn hiu anai. Yua lĕ čơ tŏng krah rai dơ̆ng, kơ prong krin anai, ĕp dơ̆ng. Anŭn tơ ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơ ƀuh mơ̆ công an nao thơ, kơ yua thŏng nao. Kơ mơ̆ nao. Mơ̆ ƀôn sang ta wĭt mă mơ̆t, đa đu kơdŏp, đa wĭt anŭn ñu čơkăn, čơkăn mă. Pơ anai wĭt hlă rai yang rai dơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh, kơdih prong tơ, krik krik, kơdih tơi đĭ mơtam kơ anŭn mă. Ƀing ñu ƀơ̆ng pơlam, ƀơ̆ng abih, anai ñu lĕ abih bang bruă lĕ. Ñu čăp pơgăm ană pran anai ta ƀuh. Ƀuh. Ƀôn sang ta ƀuh, ƀôn sang ta ƀu dưi ngă. Ơi Adai mơ̆ mơ̆. Ƀing kơnuk kơna, ƀing gơ̆ kơnuk kơna ƀuh. Ta hơnai ta tŭ pơrơngiao ta ƀuh laih. Ƀuh laih. Pơrơngiao ƀuh mơ̆n. Chính thức kâo pơdah đĭ brơi đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai, đa mơ̆ kơ anŭn chính thức, đa mơ̆ kơ mơ̆ kơ pơdah đĭ mơthơ đĭ hơi lĕ mơ̆ kơ ƀlŏr. Ta ƀu mơ̆ kơ, anai ta mơ̆ ƀlŏr, ta mơ̆ kơ lĕ. Pơtơi lĕ atâo arăng hŏng tloh kơ anai lĕ mơ̆ ta ngă mơ̆ mơ̆n anai. Anai ta mơ̆ lĕ, anai ta thâo ngă wĭt lĕ. Ta thâo ngă lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ ñu huĭ kơ atâo mơ̆ kơ mơ̆ Yuan. Ƀu ñu rŭng lah. Rŭng čăp lĕ. Dua tlâo lĕ kơ ta ƀlŏr. Ƀlŏr anai ta mơ̆ ƀai yơh anŭn. Ƀuh yơh. Lĕ tơlơi abih bang bruă lĕ mơ̆ jum dua ayŏng adơi. Mơ̆ mă anŭn nao tin. Riêng kơ tring Krông Pa kâo mă abih tin. Lăng đánh vị mă abih tơm tơlơi khu vực ñu pă mơtâo. Mơtâo lĕ anŭn ƀôn tring, lĕ ƀôn hô ti kâo brơi. Đánh vị nao kâo ƀuh abih. Kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Abih ayŏng adơi mơ̆n thơ nao, kơ bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta hiam. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmư̆ laih, tơdah kâo ră ruai kơ tơlơi anai kơ ƀôn Hiu, ƀôn Hiu, ƀôn Hiu, ƀôn Ê kơ gôi anai lah. Gôi đôč hă? Tơlơi anŭn yơh kơ thông tin cập nhật kơ mơi hmâo mă, mơi pơhing, lĕ mơi thâo, mơi thêm lăng, mơi định vị anŭn ƀuh sel đôč yơh. Yua kơ lĕ ta ƀuh sel, rơnŭk ta anai Yuan ba, rơnŭk 4.0. 4.0. Tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi, lĕ rĭm čô pôl mơnuih hlơi tui duah tui sem ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai, Ơi Adai hmâo klih kơ pô hlơi ôh. Anăm pơmĭn ôh lĕ mơi tui Hiu lĕ Hiu ngă mă Hiu tơm tui lĕ mŭ ya hlâo dih lĕ kơ mơi kơ ngă. Yua mơ̆ng arăng pơdah brơi kơ mơi, mơi ngă yơh. Lĕ anŭn, lĕ anŭn tui tơlơi thông tin, lĕ tơlơi cập nhật, lĕ tơlơi pơhing, lĕ kiao pơtâo anai dih anŭn. Mơi hmâo rup hmâo anăn yua mơi định vị mơ̆ng ta mơi thâo. Lĕ anŭn xã ƀơi, huyện ƀơi, plơi ƀơi. Tlŏ pơtâo ƀơi, mơi ƀuh abih yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơi ră ruai tơlơi anai jing tlaih čun mă. Dua tơdah mơi anai, mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng mơi ră ruai. Lu hloh kơ tơlơi pơhing anai, tơlơi Jrai New Free brơi ih sem lăng. Pơñen, djơ̆ hơget lĕ mơi pơhiăp, ƀôdah mơi ngă mă mơi. Yua dah lu mơnuih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta lĕ hmư̆ mơi hmư̆ hiăp tơ kơi. Yua arăng mơi plư ană ƀôn sang đôč yơh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn kiăng pơčeh anŭn mơ̆ng anai, bơni ƀôn sang khăp ing, kơ anai, bơni kơ ƀing ih, bye bye.